الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وعن أبي هريرة. لعن. وعن أبي هريرة, lan saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Abi Hurairah, qal, dawuh sapa Sayyidina Abi Hurairah. La'ana, nèka ngghi. La'ana, ngelaknat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ngelaknat ar-rasyi, ing wong kang nyogok. Nyorok, nyogok kennèng. Wal murtasyi, lan wong kang narèma sogok. Wong kang narèma sorok. Fil hukmi, ing dalem ngukumi. Ar-rasyi utawi wong kang nyogok, wal murtasyi lan wong kang narèma sogok iku, napa niku, la'ana, ngelaknat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rasyiya ing wong kang nyogok, wal murtasyiya lan wong kang nampa sogokan, nyogok fil hukmi ing dalem ngukumi. Rawahu, nyritaaken hu ing hadis sapa Ahmad wal arba'atu lan imam papat, wa hassana lan milang-milang hasan hu ing hadis sapa Tirmizi, wa sahhahahu lan milang-milang sahih hu hadis sapa Ibnu Hibban, Ibn Hibban. Dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ngelaknat dâ' orèng duwâ'. Sèra orèng sè èlaknat? Ar-rasyi wal murtasyi, orèng sè nyogok bân orèng sè narèma sogok. Èlaknat dhinèng Kanjeng Nabi. Lamon Kanjeng Nabi ngelaknat, berarti otomatis Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân ngelaknat dâ' orèng sè ar-rasyi wal murtasyi. Seseorang yang menyogok dan orang yang menerima sogokan fil hukmi, di dalam menghukumi, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èlaknat nèka. Sèkor ca' sè ar-rasyi, ar-rasyi èngghi panèka bânnè Rossi pembalap. Ar-rasyi, man yu'til ladzi yu'inuhu 'alal batil, seseorang yang memberikan sesuatu untuk membantunya atas kebatilan. Wal murtasyi, sè èkoca' murtasyi, al-akhidh, orang yang mengambil atau yang mau disogok. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Naudzubillah. Èlaknat nèka. Jhughân è naraka kennengnganna. Atau orang yang membantu di dalam sogok-menyogok, di dalam bab risywah. Sami hokomma. Siapapun yang turut membantu di dalam sogok-menyogok, èkoca' ar-raish. Rasyi, orang yang menyogok, murtasyi, yang menerima sogokan, raish, rasyi wal murtasyi, raish, bânnè sin, mon sin, cèthak ma'nana, ra'sun. Mon syin, warrasyi, warraish, yakni alladzi yamsyi bainahuma. Mon rasyi orèng sè nyogok, murtasyi sè narèma sogok, warraish man yamsyi, man yamsyi bainahuma, orang yang berjalan di antara keduanya, pelantara, makelar. Pola bâ'na andi' rèng dâlem, oh, tenang, jhâ' engko'. Bânnya' kennalna. Spesial pajhât, spesialis. Pajhât lakona lako penghubung nga' nèka. Dâgghi' katemmon bâdâ dinna', jam sabâriyâ, dâgghi' ngomong kadâ', dâ-iyâ, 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 ko' sè ngator. Siapaghi pèssè sabâriyâ-sabâriyâ, insyaallah beres. Ya, insyaallah beres. Wis, pasti beres, pasti, pajhât ko'. Wah, nyamana raish. Padâ nèka. Èlaknat bân ancaman maso' ka dâlem naraka. Orèng sè bermain è dâlem hokom nèka, mesthèna orèng rèya sala, tapè bhendher. Karena nyogo'. Karena bâdâ sogo'an, la nèka sè èlaknat. Èlaknat dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èlaknat dhinèng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jhughân ancaman bagi orèng nèka adalah maso' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka dâlem kitab An-Nihayah. Dâlem kitab An-Nihayah, sè koca' Ar-Rasyi, "Man yu'til ladzi yu'inuhu 'alal batil," orang yang membantu, orang yang memberi untuk membantunya untuk memenangkan kebatilan. "Wal murtasyi al-akhidh fil huquq, al-akhidh." Orèng sè, wal murtasyi, orèng sè ngala' maksudda, sè ngala' sogo'an nèka. Naam, ar-raish huwa alladzi yamshi bainahuma. Adapun ar-raish, orang yang berjalan di antara keduanya. Dâri si murtasyi, wal murtasyi, na' bâdâ orèng sè tokang ajhâlân, madâpa' omong sè dâri A padâpa' dâ' B. Sè statussa A nèka dhâddhi, napa nyamana, dhâddhi sè nyogo', al-murtasyi, ar-rasyi wal murtasyi, sè nyogo', bân orèng sè èsogo' ghellâ'. Nah, nèka nyamana ar-raish, orèng sè berjalan di antara keduanya. Antarana pemberi dan si penerima, wa huwa safir baina dafi' wal akhidh. Enten kaulâ ta' ngala' bhâjârân kaulâ. Wa illam ya'khudh 'ala safaratihi ajra, walaupun si raish ghellâ' ta' ghellem ngala' daripada bhâjârân. Mon ngala', Ustaz? Wah, fa in akhadha fa huwa ablagh. Mon ngala', ya tambah sara, jhân sara. Sekalipun adâ' bhâjârâ, sekalipun adâ' pa-apana. Coma membantu di antarana ar-rasyi wal murtasyi, sè nyogo' bi' sè èsogo', abâ'na sè tokang madâpa'. Sekalipun adâ' bhâjârân, tettep èlaknat. Wa in akhadha, ya ablagh. Mon ngala', ya jhung sara'an, fa huwa ablagh. Lebih parah berarti orèng nèka. Nah, nèka hokomma dalil hadis nèka adalah dalil haram menyogok dan menerima sogokan, dan orang yang berjalan di antara orang-orang yang menyogok dan yang menerima sogokan. Haram tor èlaknat. Nah, haram jhughân èlaknat dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kata lain mangkèn suap. Menyuap. Mon menyuap nasi ta' pa-napa. Disuap, èdulâng, Pak. Èdulângè pèssè si hakim ghellâ'. Atau bisa nyogok-menyogok, suap-menyuap è dâlem masalah pekerjaan. Sakèra aduli hasèl maso' ka pabrik dâ' remma, harus nyuap kadâ'. Sekalipun ijazahna palsu, maso', sokor bâdâ uang suap. Hokomma padâ rèya, al-murtasyi, ar-rasyi wal murtasyi finnar. Padâ hokomma. Ya. Anapa? Karena termasuk ngakan bhârâng batil nèka. Jhâ' sakèngnga sè andi' pabrik nèka onèng jhâ' hasèl nga' nèka. Amaèn bhâreng orèng sè tokang narèma pencalonan ghellâ', pendaftaran ghellâ'. Dipungut sekian persen, sokor hasèl ko' sabâriyâ dâ' bâ'ân, padahal ijazahna palsu, bâ'ân tao. Ma' bisa lolos. Padahal abâ'na ta' andi' kamampuan, ta' andi' kalebbiyan. Terros ijazahna palsu, ta' toman asakola sakalè. Ma' bisa dhâddhi patèngghi, jhâjhâl. Sè ta' asakola sakalè rèya. Bâ'na ta' andi' kaahliyan, karna pon mennang suap. Nyogo'. Ya padâ. Rèng sorang bârâmpa? 50.000. Enjâ' ko' ta' nyogo' rè kèng merri', can sè merri', can sè narèma. Enjâ' ko' ta' èsogo', jhâ' rèng rè sodako. Sodako jhâ' mon adâ' pa-apa. Nyalonna merri', iyâ bânnè merri' nyamana jiyâ, suap nyamana. Ta' bisa èkarèna dâ' remma, sodako enten kaulâ ta' mungkin. Mon adâ' pa-apa merri'na kaos sè ta' kèra. Mon adâ' pa-apa merri'na mayoran jiyâ ta' kèra, masè sompa amallahi bângal. Jelas mon nèka padâ termasuk ka hokom nèka. Mesthèna rè ta' dhâddhi, bâdâ sè lebbi berhak dhâddhi. Andi' kalebbiyan, andi' kaahliyan. Abâ'na pajhât bâdâ kamampuan, coma karna tadâ' pèssèna, ècan sabbhân. Hah? Visi misi pisi jiyâ. Padâ. È dâlem sogo'-monyogo' nèka samè hokomma. Yâ, samè hokomma. Ta' ollè ngakan bhârâng hasil sè batil nèka hokomma. Alako kalabân cara nyogo', ngalamar pakerjaan kalabân cara napa? Nyogo'. "ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم." ولا لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Dhâbuna Ghustè Allah, "Janganlah kalian memakan harta sebagian di antara kalian dengan cara yang batil. وتدلوا بها إلى الحكام." Dan janganlah kamu membawa urusan harta kepada para hakim supaya kamu sekalian dapat memakan sebagian dari harta mereka. Dengan seperti itu, dengan jalan berbuat dosa, بالإثم وأنتم تعلمون, padahal sampèyan onèng, jhâ' bahwa nèka bânnè hak sampèyan. Mengajukan kepada hakim dengan tujuan لتأكلوا فريقا من أموال الناس. Dia berusaha, berencana merampas milik orang lain. Padahal bânnè hak. Èlarang è dâlem Al-Qur'an, "ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل." Ngala' hak orèng. Masè lako hak orèng. Jhâ' rèng ngajhiyâ saongghuna ghendheng. Saongghuna jhâ' ta' andi' ijazah. Berhubung amaèn. Bâdâ rasyi wal murtasyi. Dâ' remma hokomma? Haram hokomma. Sekalipun kalakowanna halal. Lakona kan halal, abâ'na sè alako, pajhât abâ'na makalowar pello. Tapè karna abâ'na ghellâ' carana dâri partama nga' nèka, ghi tettep, Pa', maksiat orèng nga' nèka. Nèka kaulâ pernah ngajhi dâ' Kè Abdullah Muhsin, dhingèn pernah ètanya'aghi nga' nèka, haram hokomma. Dhâbuna Kè Abdullah Muhsin. Dhâddhi, walaupun pekerjaannya halal, lakona halal, lako dâ' pabrik, coma hasil nyogo'. Hasil nyogo'. Mon lakona pagghun halal, ta' melanggar ka aghâma, sayang carana parkara sè haram. Ah, karna kalèro cara, empon acambur dhâddhi sèttong, pon. Nah, nèka è dâlem masalah ar-rasyi wal murtasyi finnar. Pon. Anapa aghâma? Aghâma nèka melarang urusan sogo'an. Èancam kalabân laknat bân èancam kalabân naraka. Bâdâ beberapa faedah sè terkandung è dâlem larangan sogo'-monyogo' atau suap-menyuap. Dâlem èkoca' risywah, sogo'an. Pertama, èngghi panèka madarat yang pertama bâdâ lèma' kemungkinan sè bhâkal terjadi dâri hasil sogo'-monyogo'. Sè pertama, dapat merugikan pihak lain yang memiliki kemampuan atau skill dalam sifat amanah dalam bekerja. Bâdâ orèng sè lebbi mampu, bâdâ orèng sè lebbi hebat, lebbi pènter, andi' skill, andi' kaahlian. Coma karna abâ'na pon la maèn pèssè dhâddhi. Sehingga orèng sè betul-betul napa nyamana mengetahui sabellu'-bellu'na pekerjaan nèka, akhirnya bânnè ahlina. Iyâ, mon bânnè ahlina èsabâ'. "Idza wusidal amru fi ghairi mahallihi fantadhiris sa'ah." Bilâ sesuatu èsabâ' dâ' orèng sè bânnè ahlina, pejabat kah? Arè mesthèna ta' dhâddhi rèya. Kala pènter, coma berhubung mennang sogo'an, dhâddhi. Sehingga cara kacèr. È dâlem kontraktor, masalan. Karena pon abâ'na mennang, padahal ta' ahli dalam bidang penggarapan jembatan, cor akhèrra ta' abit sakejjhâ' robbhu bi' jembatanna. Anapa? Ta' andi' skill, ta' andi' keahlian, sehingga merugikan semua pihak. Nah, dhâddhi sè pertama, dapat merugikan pihak lain yang memiliki kemampuan atau skill dan sifat amanah yang kena dipercaya. Arèya mastèn sè patot dhâddhi rèya. Arè amanah rèya, arè kennèng èparcajâ rèya. Coma rèng ra kala. Kala maèn. Yang kedua, dapat menimbulkan budaya kerja dan kompetisi yang tidak sehat. Dengan bâdâna cara rasyi wal murtasyi, sogok dan menyogok, persaingan ta' sehat, Pak. Hah? Persaingan ta' sehat. Antarana terro maso'a pabrik, terro dhâddhiyâ nèka, terro nèka, terro memennangngaghi parkara abâ'na iyâ andi' buktè, sè dissa' andi' buktè, dâ' remma dâlem napa nyamana kompetisi persidangan nèka, kompetisi permainan nèka, hokom ghellâ'. Sehingga adâ' pon. Kemma sè kellar majâr, iyâ jiyâ sè mennang. Sè nomer dua. Sè nomer tello', dapat merusak sistem merekrut dalam proses penerimaan pegawai atau merekrut orang yang mempunyai kemampuan dalam masalah jabatan. PNS masalan, pegawai negeri sipil. Ha, pegawai negeri sipil terro dhâddhiyâ, majâr kadâ'. Mon ta' majâr, ta' dhâddhi. Masalah ta' andi' kemampuan, pokok bâdâ pèssè, dhâddhi. Dhâddhi PNS. Terros dâ' remma, èngghi nèka akhèrra merusak sistem ponan. Car-kacèr tatanan ghellâ' syaratnya harus mempunyai ijazah ini, harus mempunyai bisa bahasa Inggris, bisa bahasa rowa, harus mempunyai kemampuan rèya, harus rèya, pengalaman kerja, pengalaman ini. Èlang kabbhi sistemma. Ya, walaupun pengalaman ta' menjamin. Pengalaman mon pengalaman ngèco'. Pengalaman ngenthit, ya adâ' bânnya' jhâ' pengalamanna kadhâ' jârèya. Ya. Bânnè pengalaman sè merugikan maksudda. Anèka sè nomer tello'. Sè nomer empa', lèma' kabbhina. Dapat menjadikan pihak yang benar menjadi salah. Dan pihak yang salah akan menjadi benar. Karena mampu membeli hukum. Dhâddhi ta' ètemmo, kemma sè sala, kemma sè bhendher. Anapa? Karena pola maèn hokom ponan. Maèn sogo' ponan. Ta' ètemmo kemma sè sala, kemma sè bhendher. Akhèrra, sè sala bhendher, sè bhendher sala. Orèng sala nèka okoman kennengnga. Tapè ma' bisa orèng sala ta' èokom, justru sè ta' sala sè èokom. Apa bâdâ sala mestè sala? Bâdâ sala sè bhendher jiyâ. Sala kèng bhendher, sala kèng nyaman. Sala la pènter, sala la ghântheng, sala la soghi. Jiyâ sala sè teppa'. Bâdâ sala sè, sala la celleng, pandhâ', buthak, sala la ta' andi' pa-apa, sala la bâceng, sabârâ, jiyâ sala sè ta' nyaman. Bâdâ sala sè nyaman, yâ. Sala la manis. Sala la ghântheng. Sala soghi, sala pènter. Lha, jiyâ sala sè bhâghus, jiyâ, Pak. Ta' sakabbhiyânna orèng sala neng okoman, sala jhubâ' enten, sala bâdâ sè nyaman. Sala sowarana nyaman. Sala la laris, dâ' iyâ, Pak. Dhâddhi la sala. Bâdâ sala sè nyaman, yâ terro mon sala kadhâ' jârèya. Sala anu, nyaman sala. Bu sala tok. Kèng sala ndak kabbhi terro dhâddhi sè sala kadhâ' jârèya. Sala pandhâ'. Sala la celleng, sala la buthak. Sala la ghendheng, sala la nga'-nganga'an, adhu, wis. Sala sè cè' apa sè jiyâ? Sala. Nah, sè kalèma', dapat memakan harta yang bukan haknya. Dhâddhi bisa dâri lèma' faktor nèka, lèma' nèka gara-gara napa? Gara-gara ar-rasyi wal murtasyi. Gara-gara sogo'-monyogo' sehingga bâdâ lèma' nèka akibatta. Dapat merugikan pihak lain yang memiliki kemampuan, mestè bânnè rèya sè ètarèma. Karena bân nyogo' akhèrra ètarèma. Bânnè rèya sè mestèna dhâddhi. Karena nyogo' akhèrra dhâddhi, bânnè rèya sè mennang. Arèya jhâ' sala, berhubung abâ'na nyogo' mennang. Sè kedua, dapat menimbulkan budaya kerja dan berkompetisi yang tidak sehat. Nah, akhèrra jhâ' ta' andi' skill, ta' andi' kamampuan, kèng karo la mennang nyogo'. Moso' nolès ta' tao bisa dhâddhi. Ta' tao nolès. Ta' tao kèng ka pèssè tao. Mon soro nyathet 20 ta' tao, 30 ta' tao, kèng mon ka pèssè apal. Polè dâ' pèssè sè berakhlak rowa. Bâdâ pèssè sè andi' akhlak. Pakè dasi, pakè jas, mèsem orèngnga. Atosan jâ la. Bâdâ pèssè sè ta' andi' akhlak jâ. Meddhâng orèng ngetthok. Nèko peddhâng ro lho, bârâmpa jâ la, 5.000 ta' 2.000 jâ? Hah? 1.000-an, meddhâng orèng ngetthok jâ. La modâ, meddhâng orèng ngetthok. Mon sè bhâghus jâ senyum ngetthok. Bâdâ sè buta kèlo ngarajâ. Ghânèka akhèrra ta' andi' skill. Sè nomer tello', dapat merusak sistem atau tatanan. Sè keempat, dapat menjadikan pihak yang benar menjadi salah, yang salah menjadi benar. Yang kelima, dapat memakan harta benda yang bukan haknya. Memakan hak orang lain dengan cara yang batil. Nèka dapat dihasilkan disebabkan sogok-menyogok atau suap-menyuap, ar-rasyi wal murtasyi. Nah, bahaya. Ghi jhâ', sampèyan ghi jhâ' ghellem èsuap. Mon èsuwèp ta' apa-apa, èsuwèp. Mon èsuap ajhâ'. Apa rèya? Anu, pèssè. Pèssè napa? Enjâ' ko' kèng asadhâka. Bânnè sadhâka jâ ro mèlè. È dimma bâdâ rèng mèrri adâ' parlona? Bâjâna mon ta' anu rowa mèrri, mon terro, mon ta' nyalon rowa mèrri, berhubung nyalon, mèrri. Marghâna hakim nèka ta' ollè narèma apa-apa, harus independen bâjâna. Ta' ollè narèma hadiah nèka hakim pun ta' ollè. Anapa? Karena abâ'na tako' ta' mampu ngokomè. Karena mon serrèng èberri', ya jelas lemmes. Al-insan abidul ihsan, wal ihsan yu'jizul insan. Al-insan abidul ihsan. Manusia itu akan menjadi budak daripada orang yang selalu memberi kebaikan. Wal ihsan yu'jizul insan, sedangkan kebaikan tersebut akan melemahkan manusia. Ta' nyaman, èberri' montor, èberri' sepeda montor. Èkèrèmèn bân-bulân ko' pèssè, moso' ngokomana pas ta' berpihak ka jârèya. Lah, akhèrra mola serrèng narèma, serrèng èberri', lah, èrri'-berri' nèka sè mara'aghi si hakim ghellâ', orèng ghellâ', akhèrra ta' bijaksana, ta' bijaksini. Karo bijaksana tok, adâ' bijaksinina. Sè sana bâdâ pèssèna, adâ' pèssèna ya ta' bijaksini, bijaksana tok. Ya, gara-gara napa? Gara-gara sogo'an. Ngellep aèng narèma sogo'. Wè, katang sabâ, apa lè sabâ è bâbâna mèjana. Wè, la, anu, ana ghellâ'. Dâ' kabâlâ korang aèng dâ' iyâ, padâ dâpa' ka aèng, ka. Dâ' bâjâna sè, bâjâna ghilirna ta' dâpa', rèng adâ' pèssèna. Tengnga malem ètambâ dâ' jiyâ. Yâ lè dâ' sèttonga. Sè bâdâ pa-apana jâ. Marghâna orèng mon mèlè pa-apa bânnè mèlè sapa, bahaya. Ya. إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Ketika Nabi Yakub nèka para' sèdhâ'â, Nabi Yakub atanya dâ' ka potra-potrana, "ما تعبدون من بعدي؟" Apa sè èsembhâ'â bâ'na, Cong, mon ko' la matè, na'? Mesthèna bânnè "ما تعبد", mesthèna "من تعبدون من بعدي". Sapa sè èsembhâ'â kakè mon engko' la matè? Tapè Nabi Yakub lebbi luas partanyaan dâ' tra-potrana, "ما تعبدون من بعدي؟" Apa sè èsembhâ'â? Berarti apa lebbi kowat tènèmbhâng sapa? Apa lebbi kowat tènèmbhâng sapa? Mèlèya sapa, bân? Iyâ, bâ, sè bâdâ pa-apana. Mon adâ' pa-apana, malè sè sapa ta' mèlè engko', jhâ' la adâ' pa-apana. Berarti apa jâ kowat, Pak. Mèlè mènta'na orèng. Andi' apa? Ta' andi' pa-apa, bo. Mon ta' andi' pa-apa, jhâ' nèser ngakana apa? Enjâ' rè ana'na Pa' Ustad, rè ana'na kiyaè. Masih la ana'na sapa mon ta' andi' pa-apa, enjâ'. Tao enjâ', bâ. Yâ ta' sanjâ' jâ la. Mon la adâ' pa-apana jâ. Dhâddhi apa jâ pajhât kowat, pajhât. Arè èdukung bi' rowa. Enjâ' masih la èdukungnga sapa, enjâ'? Ta' mèlèya. Mon adâ' pa-apana. Mon adâ' pa-apana, enjâ' masih la sapa mon adâ' pa-apana, ta' mèlè pa-sapa ko' jâ. Mon bâdâ pa-apana, oh iyâ. Mon bâdâ pa-apana, oh iyâ. Dâlâ kalèro, bismillah la dâ' iyâ, bareng pajhât bâdâ pa-apana. Yâ. Dhâddhi pajhât la èngghi ponèka pon fenomena akhir zaman pon. Akhèrra orèng sè dhâddhi, orèng sè mennang, orèng sè berhak kala. Karna ta' maèn sogo'-monyogo'. Ala kulli hal, sampèyan mon terro dhâddhiyâ kodhu bhejjhât. Mon ta' bhejjhât ta' dhâddhi, dâ' iyâ la. Dhâddhi mon soleh jâ malarat sè dhâddhi, dhâddhi pasemmo bangsat sakonè' dhâddhi. Pasemmo korang ajhâr la sakonè', dâ' iyâ la. Mon la khusyuk, khutu', adhu, abit. Malarat sè dhâddhi. Jhâjhâl pasemmo bâdâ tambângnga sakonè'. Yâ mabuk, yâ amaèn, yâ abinè'an, ta' maro dhâddhi. Mula maca Qur'an, ètto, bo, jhâ' anu, anu, dâ' iyâ ghi' bânnya' nu-anona. Naudzubillah, yâ. Dhâddhi, pon, nèka bahayana orèng sè sogo'-monyogo'. Èlaknat, patè' nèka hokomma najis, tapè ta' èlaknat, Pak. Orèng soccè. Tapè hokomma èlaknat, makala patè' sè najis sè ta' èlaknat dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ orèng tapè èlaknat sèrang ghânèka. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rasyi wal murtasyi. Rasulullah melaknat orèng sè nyogo' bân orèng sè narèma sogo'. Lho, sèra. Abit sè soghi mon ta' narèma sogo'an. Mon narèma sogo'an ceppet. Ta' polè tapa' kepepet. Apa padâ nyogo', "Alhamdulillah, nemmo rejekkè." Nemmo rejekkè, can. Rejekkè nomplok rè, can. Èsogo' èangghep rejekkè. Bahaya nèka. Yâ. Dhâddhi jhâ' sampè' budaya-budaya nga' nèka pon sangat kental è dâlem napa nyamana, kehakiman, dalam masalah hukum, dalam masalah pekerjaan dan lain sebagainya, atau jabatan apa polè. Pekerjaan pun nga' nèka dhâddhina. Mesthèna orèng sè andi' kalebbiyan bân kamampowan, ajiyâ sè berhak. Karna pon ta' tao pa-apa, anga ngetthok jiyâ. Nanca' bi' mè-kemmèna dhi' mon èberri'. Èberri' kalakowan. Yâ pajhât la bânnè ahlina. Nah, nèka parlo èparhatiyaghi ongghu, dhâddhi jhâ' sampè' amaèn sogo'. È dâlem urusan apa'a bhâi la, jhâ' sampè' maèn sogo'. Risywah, haram bân èlaknat. Naudzubillah. Yâ, ter-moga dhâddhi èlmo sè manfaat, yâ. Nèka è dâlem masalah hukum. Coma bisa èkiyasaghi dâ' salaèn hukum, apa'a bhâi la. Mon la nyamana ngarampas andi'na orèng, ha'na orèng sè lebbi berhak, tatapè abâ'na karna amaèn suap, maèn sogo'an, mangkèn wis la ta' patè bâdâ pasal kèng ta' èangghuy, Pak. Pasal jâ bâdâ, jâ rèng pajhât la manossa, sè aghâbây hukum yâ manossa. Bânnè hokomma Pangèran, hokomma manossa. Sè aghâbây hokom manossa, jhâ' manossa yâ dhujân ngakan. Yâ dhujân sabhârâng. Yâ èngghi tok mon bâdâ jiyâ'ân. Nah, ter-moga dhâddhi èlmo sè manfaat, selamat dunya akhirat. Amin. Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا في ديننا. ما للقطر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علما. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى. فبكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم على الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء الصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها بر وبرها، خصوصا المؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى صاحب هذا المقام الجد عبد زوجته الوالد أحمد بن عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة، يعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة، ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين.